Sai fora. Pão aqui. Yo, lá, lá onde é que tá? Jesus! Come out! Jesus! Hey! Come out! Fire! La pareba saca! Jesus! La pareba! Jesus! Jesus! Yes! Jesus! Come out! Jesus! Yeah! Jesus! La pareba! Come out! Yeah. Jesus! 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 Come out! Yes, Lord! Jesus! Jesus! Come out! Jesus! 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 Yes, Lord! Jesus! Us! Jesus! Come out! Yeah! Listen! I say, Jesus! This is in the stomach of a human being! Yes! That is... Meu Deus! Sai da frente, Satanás!